Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir aqkaq tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr noeqkeuv-awr yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanq ma. Nymq-mr khawf tiqkhaer larkhaeq taef-aer nawmaf naeq-aer tanqjoer lar-awr, nawmaf yawqghaq navluf saflar paw ghaq yanya ni ghaq bifnaeq-eu ma. Miqyaer-euq dawq-aq, mirkhanq-euq dawq-anr maqdur-a. Miqyaer-euq dawq-aq, sarjax yif-awr baoq anr-eu mae. Nawr nuima keuv-awr narhaq nar, nawq-anr binoeq siq binoeq mawrlar-awr, nawr nuijan anr nar, ghaq yanya-awr nuisar of-eu jeq nawq-euq nymrjir lafkhoer keuvle-awr, nawr tiqnan arcuiv arcuiv-aer Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr khageuf nar, Miqyaer nawq naeq-aer jawrle-awr, aqyawf-euq garkawv nawq-anr ghawqmya jeq bisiq nya lar, binoeq mawrlar-awr, nawr saflar paw yadaef-eu zir yawshuif yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan nar, saflar daefzir yawshuif maqya nya-a. Teumirnae, nawr Yeqsur-anr maqjan ni zir jir nar, daqoq siqbuir lanma-anr naef deuq naeq-aer yapuf-ir mae de. Aerkhawf, nawr nymq-mr nae nawr yawdaef daef ngae nae Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur-anr janlar-awr nae Yeqsur gharduq daef-awr, Yeqsur gharduq gar mrtaq-awq. Nawq nae Yeqsur gharduq mr-euq guiqlanq maqbyov-ir-a. Aqkar nawr mq khoertav yale ngae, nawq-euq cawq pyeuflar-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, saflar paw-euq arsiq yawmuiq-aer siqle ni-euq garkawv maeqnaeq ma de. Nymq-mr yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Aqdui arsiq arbawq tiqbawr ka nar, aqjox-aer yajanr taq. Kardzae taq nar ghaq mae laq? Maqghaq-a. Yalavsav-eu mae. Aqjox-aer yalavsav taq. Ka-eu taf nar, duqcir toeq-ir ni ircuf saeq-awr, mirmuiq dawv-awr, mirtsaq caeqcur-awr, yarmof tiqkhaeq maqtaq ni yamof-eu mae. Saflar paw khawf teugar dur mae de. Cirka naq-ir-awq. Yarmof mof-awq. Miqyaer naeq-aer gawqler-awr, Miqyaer naeq-aer gm-awq. Yaeqdzaq-eu aryamq keuvlar gar dawq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu oeq jeq-anr taf-eu Jarlif dawqkawq tiqdeuv sar-ir tiqdeuv aer shaw naeq ma. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 8 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf arsiq siqdui dui le-eu gar haw-awr, ngaq Da-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq yamawr taef-a. Khoerngae jawr, nawmaf ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae laer aernya mae. Aqda ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr gaq ma. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer jawr-awq. Ngar ngaq Da-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, ngar ngaq Da-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, nawmaf ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer jawr taef-a laer, Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsiq yawmuiq-aer siqle ni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Tiq, yawbae jeq cirka bifnav-ir-awq. Dawqdaq yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, yawhaiq jeq mr-awr nymrdanq maq lav yif nya-a. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr deuq-euq dawqpaeq duqpur zifdan ni jav-eu mae. Ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr-aq, ngar guiqlanq bif ma. Tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu jeq-aq, lawrgawv dawqpae daef-eu arbawr duqcir ircuf-anr toeqpuf-awr, ircuf dawr-eu maqcaevler-eu mirnae, aqmyanluf arpaf nyoerjawf ni javluf-eu mirnae, jawrlav yawlanr-anr maqguv-aer, uqyaer-anr khanq maqya lanr ni, arsiq siqle-eu maqcaevler-eu arbawr dur-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq nuima Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqaer, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq aqyawf-euq nuima lafkhoer sardawv taq-awr, sharnoeq sharsawr-eu mae. Aqyawf-aq, lawrgawv lawrjer daef-eu arbawr dur-eu mae. Arkhof arlav-anr arsiq siqle-awr, arpaf nyoeq-ir kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Kali-anr khageuf-eu lof-aer, aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cirka naq-ir-eu lof-aer, nawmaf Yeqsur lafkhoer hawr-eu Miqyaer-euq lafkhoer cirka naq-ir-awr, huiqlar maerlar-awr, arsiq siqdui dui le-awq. Arsiq laer aer-eu heu-aq, arsiq-anr aer-eu maqngeur-a. Arbawr ka nar, arsiq siqle-eu lof-aer, nawr Kalizaq geuf-awr Yeqsur-anr janlar-euq nar, nawr Yeqsur gar yamr mae. Nawr lof-aer aqcawq khawf Yeqsur-anr janlarni gar yamr-eu mae. Nawr Yeqsur-euq gar mr-awr aqcawq nawr baqdanae Yeqsur-anr janlar-euq khoer-aq, nawqnae ka-euq arsiq arbawr arsiq siqle-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 6 siq lafkhoer aer-eu, nawmaf-aq, Yeqsur Kali-anr nawmaf-euq Sanqpaq lof-aer khageuf ghaq-euq mirnae, aqyawf-euq lafkhoer daef ghae-awq. Nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq taq-eu lof-aer, aqyawf lafkhoer cirka bifnav-awr, nawmaf yawdaef daef-eu jeq aqyawf-euq khoertav gawqdav lef-awr, jan-eu jeq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq tiqbyan ni bi anr-awq. Tsawrhaqzaq-euq zaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr maershuir shuirluf-eu, gardanr maqtsoeq-eu jaqmyawf myawf-eu deuq-euq zaqkhav maqya geuf ni yanr-awq. Khoer-aq, Yeqsur Kali lafkhoer dovle-eu jeq maqngeur-a. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq-euq laf-anr nae, tsawrhaqzaq nae tiqyir sar-iq tiqyir tawqka lef-eu maeq-eu tsov-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer lafkhoer khar anr-eu jeq dawqtawvluf, Kali lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Nawmaf-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr-eu jeq biftaq-euq mae. Aqyawf-aq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr deuq khawr-eu baoq deuq khoertav huiqdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, yarmof mof teq-awq. Heu aqjeq aermawf ta. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 11, 14 lafkhoer hawsher. Yawjeq majeq dawq heu khmq-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Siqyoeq laer aer-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Garma-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, tsawrhaq tiqdeuq na Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq-eu khawf, naef Saqdaq oe-awr, khoerghaq-euq nuima-anr khargaq anr taq-euq deuq dawqtawvluf yurdov jir-awr, maqbi jan ni kakhof-eu jeq maqbi yanya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Khaqlo lo yar-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq ngae laqkhaq caer khageuf-eu khawf, duqcir maqtoeq iq nya-eu mirnae, tiqkhaer larkhaeq taef-aer jan-awr murjur jur-eu jeq keuvle ngae coq ir-eu mae. Aqgan gan yar-anr ga ir-eu siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, shiqshaq jir-anr taf-euq khanqlanr-eu nuima, pyurshuir myawqganq-anr gaq-eu nuima, hawr-eu byawqgha mawrgha gar gaq-eu nuikhanr nae bi uvtaeq-awr, arsiq maqsiq le nya-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ngae, dawrcoeni ghae-eu muiq-eu jaq-eu jeq nuima lafkhoer jeqhmq taq-awr, arsiq siqle ngae keuvni dawq khoerdeuq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-euq tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Miqyaer naeq-aer gawf-awr gm-awq. Aqdui Miqyaer naeq-aer aqjox-aer yagawf, aqjox-aer yagm ta. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Aqda Miqyaer-aq, arsiq maqsiq-eu cirni ni zaqdeuq-anr deuvdzae-eu mae. Aerkhawf, arsiq siq-eu cirni ni zaqdeuq-anr parbi siqdzaeq le-eu laer, Aqda Miqyaer yawmuiq-aer lavsav-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq baqdanae, nymq-mr khawf nawmaf shawrlar-eu mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awq laer, Yeqsur aqdui-anr aer-eu mae. Cirni ni zaqdeuq-aq, cirni ni ma-anr maqtsof tawf nar, aqyawf yawf arsiq maqsiq le nya-a. Teugar durni, nawmaf khawf ngaq-euq lafkhoer maqjawr nar, arsiq maqsiq le nya-a. Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni zaqdeuq mae laer, Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr nar, ngar khawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Nawmaf ngaq-anr ghawq nar, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Ngaq-euq lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq, cirni ni zaqdeuq-anr deuvdzae-eu lof-aer deuvdzae gar yadaq-awr, nyoeq-ir gui-ir taef-a. Nyoeq-ir gui-ir nar, miqdzaq nae keuqdzae-eu taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu aqjeq aermawf ta laer aernar, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq arsaq saqngae nan yarkhaq darnaeq-awr, daqoq siqbuir lanma lafkhoer biqpuiv anr gar aermawf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr gawq-awr Miqyaer-anr gm-awq. Miqyaer-anr gawq-awr Miqyaer-anr gm-eu tsawrhaq-euq zir-aq, arsiq ghawqmyani siqle taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr taef-aer aer-eu maqngeur-a. Iqnan jawrluf-eu jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf-anr khawf Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq laf gar aqdui yadaq ngae, aqdui-anr binoeq saqlaq gar dur-awr laqkhaq maqcaer nya. Aerkhawf, khoerlof-aer bikhaeq bikhav-eu tsawrhaq, arnan yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nuisar of-eu guiqlanq ya-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq-anr maqya daq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr Yeqsur Kali lafkhoer bidaef le-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq, iqbax khawr-eu shir-eu jeq-euq zanrsanr khof-eu uqmov aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq ghaq baq-eu mirnae, zanrdawq khofdawq nae maqmr byan nya-eu jeq-anr Miqyaer mrbyan-euq mae. Iqbax-anr bi sharjaev-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo-anr iqbax-anr tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr bi oe-eu lafkhoer, shiqshaq jir nuinoeq lafkhoer anr-eu iqbax-anr yarkhaq bi darler-euq mae. Shiqshaq jir nuinoeq maeqnan maqcaw tae-aer, Yawsanr Miqyaer maeqnan caw tae-awr daefluf-eu aqdui-euq lafkhoer, zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq, yawtsaq yawdawr jeq nuikhanr tiqshir byanlar nyani, Miqyaer khoerlof-aer mr-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae kharbi daef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae kharbi daef-eu lof-aer daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuikhanr nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nae bi uvlanr-eu jeq-aq, shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. Yawsanr Miqyaer nae bi uvlanr-eu tsawrhaq deuq-aq, daef-eu jeq khawr-eu nuisar of-eu jeq-anr arsaq saqler-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq yaeqjaq-eu aryamq keuvlar gar dawq-awq. Aqdui sanqlanq ghawqdar ka nar, yawf ngaef-aer tiq ghaq-iq maqka dzae paq aerlawq la. Kapanq-eu taf nar, yaeqjaq-eu arnan-anr dawq-eu mae. Caer siqyoeq tiqnui mirtsaq-anr pan-ir-awr maqshir nar, caer nmr yawshuif maqnmr le nya-a. Maqka panq nar, aqmyanluf aqyawf tiqnui taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, arduq arnui maqaer, caer siq tiqsiq maqaer, mirtsaq-anr kapanq-awr khoernui shir-euq baqdanae ghawqmyani par tsof le-eu mae. Aerkhawf, ka-awr nae yawkawr-aer yayaeq dzaq-eu maqngeur-a. Yawqyamq yawqlawr-anr yadawq-eu mae. Saflar pawdzer khawf teulof-aer dur mae de. Mr-eu aryamq jav ngae yamr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 24 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawqha-euq daef-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq saflar paw yawqha yadaef-eu saflar smq-ir taef-a. Mirtsaq khoertav daef ngae, mirtsaq heu khoertav daef-eu jeq-anr maqpov ni, maqgaq ni, saflar yadaef-eu jeq-anr pov-awr gaq-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq-anr ya taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq gar mrmawf-eu tsawrhaq ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq zaqkhav-aq, ngar kharjawr gar yajawr mae. Ngaq-euq gar kharmr-eu tsawrhaq-anr ngaq Da taqhuiq taqmanr naeq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr tserdov-euq ma laer Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-euq mae. Nawmaf ir-awr maeqnaeq ir-eu mirnae, arsiq siqle-eu uqtaf, arsiq khoer yiqlar-eu gharduq ngar nawmaf-anr tserdov taq-euq ma laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq? Arsiq yawmuiq-aer siqle-eu daefzir aqjeq-aq, aqjeq jeq yamr-aq, aqjox-aer yajanr la? Arsiq smr jeq jav mae. Tiqjeq-aq, sanqlanq ghawqdar-euq arsiq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqdeuq uvdeuq. Smr jeq tiqjeq-aq, guiqlanq saflar paw-euq arsiq mae. Saflar paw-euq arsiq-aq, Kali lof-aer dur-eu saevdzeuf yasaev mae. Arsiq yawmuiq-aer siqle ni cirka ya naq-ir-eu mae. Cirka naq-ir-eu arbawr-aq, uqjeq jaqlaer-anr guvkhar maqya-a. Arsiq siqle yamq tsaq ngae, yawmuiq-aer siqle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cirka naq-ir-eu arbawr aqjeq-anr aermawf ta. Cirka naq-ir-eu jeq-aq, jan-eu nuima if-eu lafkhoer, Kali-euq gar bihuiq bimanr larni noeqtsov taq-awr mr ghae luf, daef ghae luf-eu jan if-eu Kalizaq tiq ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq-a, Miqyaer naeq-aer gawf-awr Miqyaer naeq-aer gm-awq laer aer-eu mae. Aqjox-aer Miqyaer naeq-aer gawf-awr gm nya ta. Heulof-aer mae. Uqlaf arbawr-anr maqtsof tawf nar, aqyawf yawf taef-aer jav-awr arsiq siqle nya mae lor. Teugar dur mae. Aqdui Miqyaer-anr maqgawf, Miqyaer-anr maqgm, Miqyaer-anr maqtsof taf nar, Miqyaer-euq gar mr-eu gardanr maqtsoeq-a. Arsiq maqsiq le nya-a. Miqyaer lafkhoer jan-eu paw cirka naq-ir-awr zifdan ni nyaeftaeq taq nar, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yatanq puq khawf arsiq siqle taef-a. Aerkhawf, garma-anr gar-ir-eu siqyoeq, khaqlo lo yar-anr gar-ir-eu siqyoeq, aqgan gan yar-anr gar-ir-eu siqyoeq, arnuiv heudeuq pyeuf-eu nar, arsiq siqle khawf maqhuiq maqmanr lar nya-eu mirnae gardanr maqtsoeq-a. Siqyoeq laer aer-eu Miqyaer-euq dawq mae. Siqyoeq garma-anr gar-ir-euq aqjir nae ghovjaq jir-euq deuq-aq, aqcawq nae nawq pyaev jir-awr maqdaef lar nya laer aer-eu-aq, tsawrhaq tiqdeuq na Miqyaer dawqkawq yagaq-eu khawf, naef saqdaq lavcoeq-awr bingaer byovjir-euq mae. Siqyoeq khaqlo lo yar-anr gar-ir-eu laer aer-eu-aq, ghaq baq-eu tsawrhaq, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu, nuima maqif-eu tsawrhaq-anr aer-eu mae. Heudeuq nae yagaq-eu-aq, yagaq ngae laqkhaq caer-eu khawf, tiqkhaeq nar ngaer-awr nuijeq maeqnan caw tae ghae-eu mae. Siqyoeq aqgan gan yar-anr gar-ir-eu laer aer-eu-aq, khanqlanr coer-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf, khanqlanr-eu jeq nae uvtaeq taq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr maqshar noeqmawf-a. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr aqnaeq ma. Laqkhaq Laqcaer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu coeqdzoeq-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jawrduq jawryaq maqtser pav ni.